Ka Minangkabau Express B29 relasi BM Pulau IAPP. Kumpulan bapak-bapak. Ka Pariaman Express B8 Padang Laras Pau 5 PP. Muko tu. Itu mati lah macin dah, dah. Ah, muko lah macin tu. Ka Minangkabau Express B30 Pulau IIBMPP.